الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد ايها الاخوه المستمعون الكرام هذه بدايه شرح رياض الصالحين للامام النووي رحمه الله تعالى ذلكم الكتاب المبارك الذي عظم نفعه، وكثرت فائدته، وتعددت استفادة الناس منه في مشارق الأرض ومغاربها، حتى إن أغلب بيوت المسلمين دخلها هذا الكتاب المبارك كتاب رياض الصالحين. وسماه رحمه الله بهذا الاسم رياض الصالحين، والرياض هي البساتين والمشتمله على انواع النباتات وصنوف الزروع التي تبهج الناظر وتدخل السرور على المشاهد والمطالع، واهل العلم يعتبرون المؤلفات العلميه النافعه بمثابه البستان البهيج المشتمل على الثمار العديده والقطوف الجميله والجنى الطيب، وما من شك ان الكتب العلميه المستمده من كتاب الله سبحانه وتعالى وسنه نبيه صلى الله عليه وسلم هي بهذه الصفه، ولهذا قال عليه الصلاه والسلام اذا مررتم برياض الجنه فارتعوا، قالوا وما رياض الجنه؟ قال حلق الذكر أي مجالس العلم والحلال والحرام التي يبين فيها الأحكام وتوضح ولهذا درج جماعة من أهل العلم رحمهم الله تعالى تسمية مصنفاتهم بهذا الاسم مثل رياض الصالحين الرياض الناظرة الروض المربع بستان العارفين إلى غير ذلك من الأسماء التي وضعها اهل العلم عناوين لمصنفاتهم لان المؤلفات العلميه بمثابه الرياض البهيجه والبساتين الزاهيه المشتمله على انواع الثمار واطايب الاكل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله segala puji dan syukur kita panjatkan الله سبحانه وتعالى Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada suri teladan kita, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta karib kerabat, kerabat beliau serta seluruh sahabat beliau. Para pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini adalah pengajian kita yang pertama tentang syarah Riyadhus Shalihin yaitu penjelasan dari kitab Riyadhus Shalihin yang dikarang oleh Al-Imam An-Nawawi al Asy-Syafi'i An yang merupakan kitab yang penuh keberkahan yang sangat besar faedahnya dan sangat banyak manfaatnya dan orang-orang kaum muslimin begitu banyak yang mengambil faedah dari kitab yang sangat baik ini baik di timur bumi maupun di bagian barat bumi di seluruh penjuru bumi kaum muslimin mengenal buku ini dan mengambil faedah dari buku ini bahkan banyak dari rumah-rumah kaum muslimin yang kita lihat tersimpan dalam rumah-rumah tersebut buku riyadhus salihin Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah menamakan bukunya ini dengan Riyadu Salihin, sebuah nama yang sangat indah. Yang Riyad, Riyad itu maknanya adalah kebun-kebun al-Basatin, yaitu kebun-kebun, ya, taman-taman, ya. Yang taman-taman uh, tersebut uh, mencakup atau terdapat di dalamnya bermacam-macam tumbuhan dan ber, beraneka ragam bunga dan keindahan yang jika seorang masuk dalam taman tersebut, maka dia akan uh, senang melihat uh, kondisi taman-taman tersebut dan akan masuk dalam hatinya rasa tenteram dan ketenangan Oleh karenanya, para ulama dan ahlul ilm Mereka e, menganggap bahawasanya buku-buku yang ilmiah, ya, yang bermanfaat Itu seperti, benar-benar seperti taman-taman Seperti kebun-kebun Yang e, di dalamnya terdapat beraneka ragam buah-buahan, beraneka ragam e, bunga ya. Dan tentunya kita tidak ragu bahawasanya buku-buku uh, ilmiah memang kondisinya seperti itu ya, berisikan banyak manfaat terutama jika berisikan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga firman Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya seorang yang menelaah buku-buku tersebut maka dia akan merasakan senang dan bahagia sebagaimana seorang yang masuk dalam kebun dan taman. Dan ini pernah diisyaratkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabatnya, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, wahai para sahabatku, jika kalian melewati taman-taman surga, maka hampirilah, ambillah dari taman-taman surga tersebut. Maka mereka bertanya kepada Rasulullah, wa mariyadul jannah ya Rasulullah, apa itu taman-taman surga ya Rasulullah? Kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, majlis, -majlis zikir, yaitu majlis-majlis yang di situ berisikan zikir-zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan diantara adalah majlis-majlis ilmu. Yang berisikan firman Allah subhanahu wa ta'ala dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh karenanya kita dapati ya banyak para ulama yang menamakan buku-buku mereka, buku-buku ilmiah mereka, karya-karya ilmiah mereka dengan uh, penamaan uh, riyad yaitu taman-taman uh, dan kebun-kebun seperti kitab ini Riyadhus salihin, ya. Kemudian Riyadhun Nadir, ya. Riyadhul Jannah yaitu taman-taman yang surga, kemudian taman-taman orang yang memandang, kemudian Bustanul Arifin ya taman-taman orang yang memiliki ilmu, kemudian Raudul Murbi' ya nama-nama yang semuanya mengesankan bahwasanya buku ilmiah itu karya-karya ilmiah, buku-buku ilmu itu sebenarnya adalah taman-taman yang penuh dengan buah-buahan dan juga penuh dengan keindahan beraneka ragam bunga yang semuanya akan menyenangkan hati orang yang mengunjungi taman tersebut dan melihat taman tersebut. Wa qad kathura sana' ahli al-'ilm 'ala hadha al-kitab العظيم المبارك والوصيه بقراءته والاستفاده منه ولا اطيل في نقل اقوالهم لكنني اكتفي بنقل واحد للامام الذهبي رحمه الله تعالى في كتابه سير اعلام النبلاء يقول رحمه الله نسال الله علما نافعا تدري ما العلم النافع؟ هو ما نزل به القران وفسره الرسول صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا ولم يأتي نهي عنه قال صلى الله عليه وسلم من رغب عن سنتي فليس مني فعليك يا أخي بتدبر كتاب الله وبإدمان النظر في الصحيحين وسنن النسائي ورياض النووي وأذكاره تفلح وتنجح Para pendengar yang dirahmati سبحانه Allah Subhanahu Wa Taala banyak ulama yang memuji kitab kitab Salihin secara khusus ya. Karena kitab ini penuh dengan keberkahan dan mereka mewasiatkan kepada kaum muslim untuk membaca dan mengambil faedah dari kitab yang sangat mulia ini. Akan tapi pada kesempatan yang berbahagia ini kita hanya menukil satu dari uh, pujian dari ulama besar dari madhab syafi'i yaitu imam al-zahabi dalam kitabnya Syiar Alam Nubala. Di mana beliau pernah berkata, Nas'alullaha ilman nafi'an. Kita minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yang bermanfaat. Tadrimal ilmun nafi'. Ketahuilah apakah kalian tahu apakah itu ilmu yang bermanfaat? huwa ma nazala bihil Qur'an wa fassarahu Rasul qawlan wa fi'lan wa lam ya'ti nahyun anhu. Ilmu yang bermanfaat kata Imam Az-Zahabi yaitu yang ada di Al-Qur'an dan juga yang ditafsirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik berupa perkataan maupun perbuatan dan tidak datang larangan sedikit pun terhadap ilmu tersebut. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man raghiba an sunnati falaysa minni." Barang siapa yang benci akan sunnahku, maka dia bukan termasuk dariku. Fa'alaika ya akhi bitadabburi kitabillah wa idman bi, bi idmanin nazar fi sahihain. Kemudian kata Imam Zahabi, hendaknya engkau wahai saudaraku untuk bertadabbur kepada kitabullah Al-Qur'an. Kemudian hendaknya engkau sering melihat kepada sahihain yaitu menelaah kitab sahihain, sahih Al-Bukhari dan sahih Muslim, wa sunanin nasai wa nawawi Kemudian juga hendaknya engkau sering melihat, memandang, menelaah Sunan Nasai dan juga Riyadu Salihin karya Al-Imam Nawawi wa Adhkarihi Tuflih wa Tanjah. Demikian juga kitab Adhkarnya Al-Imam Nawawi. Maka engkau akan beruntung dan engkau akan selamat. Bada'ah rahimahullah awalan bi zikri mulakhasin li hali hadihi dunia. Wa ma fiha minna as-sawarif wa as-shawagil wa أيضا تتبع الناس للحظوظ مما يشغل الإنسان عما خلق لأجله ووجد لتحقيقه ولهذا أورد تلك الأبيات التي تبين حال الفطنة من عباد الله الذين لم تشغلهم الدنيا عما خلقوا لأجله وعبادة الله سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ثم بنى على ذلك رحمه الله ان كانت هذه حال الدنيا ونحن خلقنا فيها للعباده، عبادة الخالق سبحانه وتعالى، فإن الواجب على كل عبد أن يسلك بنفسه مسالك أولي النهى والأبصار، بحيث يتأهب ويستعد ويجتهد في العمل والتقرب والتأدب بآداب الرسول الكريم عليه الصلاة والسلام. فذلكم دفع المصنف رحمه الله تعالى إلى جمع هذا المختصر ليفوز بالدلالة على هدي النبي عليه الصلاة والسلام ومن دل على خير فله مثل أجر فاعله كما في الحديث الذي ساقه رحمه الله. فجمع هذا المختصر من الأحاديث الصحيحة المشتملة على ما يكون طريقا للآخرة ومرشدا للآداب الباطنة والظاهرة وجامعا للترغيب والترهيب وسائر أنواع آداب السالكين فجمع ذلكم والتزم رحمه الله تعالى أن ينتقي هذه الأحاديث بحيث تكون أحاديث صحيحة وأيضا يضيفها إلى مصادرها المشهورة ويبوبها يقسمها تقسيمات بديعة نافعة فأجاد رحمه الله تعالى وأفاد بما يرجو رحمه الله تعالى أن يكون الكتاب لقارئه والمستفيد منه والمعتني به سائقا إلى الخيرات وحاجزا له عن انواع القبائح والمهلكات فنسال الله الكريم رب العرش العظيم ان يعظم ثواب الامام النووي رحمه الله تعالى على هذا الجهد العظيم المبارك في تصنيف وتاليف هذا الكتاب وان ينفعنا جميعا بهذا الكتاب وبما حواه من خير عظيم وفضل عميم انه تبارك وتعالى Sami'un qaribun mujib. Baro mendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di awal dari Muqaddimah al Imam Nawawi rahimahullah menyebutkan tentang eh, kondisi dari hakikat daripada dunia ini. Yang di mana dunia akan sirna, kemudian dalam dunia tersebut ada keindahan-keindahan yang bisa memalingkan seorang hamba menyibukkan seorang hamba dari tujuan dia diciptakan di atas muka bumi ini. ...karena terlalu banyak ya perkara-perkara yang indah, perkara-perkara yang melalaikan ya. Oleh karenanya Imam Nawawi rahimahullah menyebutkan tadi bait-bait yang sangat indah yang di mana di awal bait tersebut disebutkan ...Innalillahi ibadan futana. Di antara hamba-hamba Allah ada hamba-hamba yang cerdas yang cerdik yang di mana mereka ya tidak terlalaikan dari keindahan dunia. Mereka tidak terlalaikan dari keindahan dunia, mereka tidak lalai dengan keindahan dunia sehingga mereka tetap saja melaksanakan dan mengetahui tujuan dari diciptakan mereka di atas muka bumi ini yaitu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Keindahan dunia tidak menjadikan mereka lalai. Kemudian Al Imam Nawawi rahimahullah setelah menyebutkan tentang kondisi dunia yang sangat apa namanya bisa memalingkan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala dan juga setelah menyebutkan tentang hakikat dari penciptaan kita adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka beliau mengatakan wajib bagi setiap Muslim untuk menempuh jalan yang telah ditempuh oleh orang-orang yang cerdas, orang-orang yang berakal, yang mengerti tentang hakikat daripada dunia ini, yang mengetahui bahwasanya tujuan dia diciptakan di atas muka bumi adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh karenanya setiap Muslim hendaknya bersiap siaga, ya, menyiapkan dirinya untuk menempuh jalan menuju akhirat. ya dengan berbagai macam sawarif hal-hal yang bisa memalingkan dia dan hendaknya dia beradab dengan adabnya Rasulullah SAW. alaihi wasallam. Hal inilah yang mendorong Al Imam Nawir rahimahullah ya untuk mengumpulkan hadis-hadis dalam buku yang ringkas ini yaitu dalam kitabnya Riyadhus Shalihin karena Rasulullah SAW wasallam menyebutkan dalam hadisnya barang siapa yang beri petunjuk kepada uh, seorang maka bagi dia juga ganjaran yang diperoleh orang tersebut. Dia juga mendapatkan ganjaran jika orang tersebut mendapatkan atau melakukan petunjuknya. Dan Al Imam Nawir rahimahullah ya, dalam kitabnya ini Radhus menyebutkan hadis-hadis yang sahih. Beliau mempersyaratkan untuk menyebutkan hadis-hadis yang sahih yang di situ mengandung banyak pelajaran dalam hadis-hadis yang sahih tersebut, baik adab-adab ya, Rasulullah SAW, adab-adab yang harus dikerjakan oleh seorang muslim yang harus dihiasi seorang muslim berhias dengan adab-adab tersebut baik adab-adab yang berkaitan dengan batin maupun adab-adab yang berkaitan dengan zahir di situ juga ada targhib dan tarhib dan al-Imam sebagaimana tadi dijelaskan bahwasanya beliau berusaha untuk menyebutkan hadis-hadis yang sahih saja sambil menyebutkan sumber-sumber hadis-hadis yang sahih tadi kemudian beliau sangat berharap agar buku ini Riyadhus Shalihin ya ya, bisa bermanfaat bagi orang-orang yang baca buku tersebut, orang-orang yang menelah buku ini, agar kitab Riyadhus Salihin ini akan membimbing mereka, para pembaca buku ini, untuk menuju hal-hal yang baik-baik dan bisa menjadi penghalang bagi orang yang baca buku ini menghalangi dirinya dengan baca Riyadhus Salihin sehingga dirinya terhalang dari berbagai macam bentuk kemaksiatan hal-hal yang bisa mendatangkan Kemurkan Allah subhanahu wa ta'ala Oleh karenanya kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Agar Allah subhanahu wa ta'ala yang maha mulia dan maha baik Ya Membesarkan atau memberi ganjaran yang berlipat ganda kepada Alimam Nawawi rahimahullah Yang telah berusaha dan berjasa dengan jasa yang besar dan jasa yang penuh barakah Sehingga menulis buku yang sangat uh, mulia ini dengan penuh perhatian Sehingga kita bisa mengambil faedah dari uh, buku ini